c'est vrai, donc ça veut dire donc base de données repartie. Et donc tel que مثلا اذا عندي شنو سي par correspondance لشنو هو ولا par si vous voulez opposition لشنو هو base de données centralisée. Donc dans une base de données centralisée, toute la base de données elle est hébergée sur un seul serveur. Au niveau d'une base de données repartie, qu'est-ce qu'on va faire? On va partir par exemple de la classe étudiant. مثلا je prends donc la classe étudiant. Un étudiant est caractérisé par exemple, donc numéro, NIM, caractérisé par name, par exemple, groupe, ABJ, etc., etc., donc la marque, etc., donc marque, et ainsi de suite. Donc un étudiant, donc étant donné donc cette table étudiant, donc maintenant, si je parle de base de données repartie, je vais parler de la notion de fragmentation. Fragmentation. Sur le fait de fragmenter ou de composer donc cette relation donc étudiant en plusieurs autres composants. On va les appeler quoi? Des fragments. Par exemple, ça peut être, on va par exemple fragment 1, fragment 1. Ça va être quoi? Le fragment 1 donc va être donc contient donc tous les étudiants qui ont réussi, par exemple les étudiants qui ont réussi. Fragment 2, qu'est-ce qu'il va contenir? Les autres. Et pourquoi je vais donc faire cette fragmentation? Voilà, pourquoi je vais opter pour une base de données repartie? Ça peut être un choix dès le départ. Donc ça peut être un choix. Donc je vais créer, donc je vais mettre en place donc une base de données repartie. Comme ça peut être quoi? Une obligation, si vous voulez. Par exemple, lorsque vous vous connectez lors des résultats donc sur le site de l'ISG, est-ce que vous pouvez obtenir votre résultat facilement? Non. Je يقول لك استنى شوي donc attendez donc كذا علاش خاطر السيت donc par exemple il accepte on va dire 1000 étudiants. Il peut donc répondre معناها il peut envoyer معناها 1000 réponses d'une manière simultanée. Lorsque donc معناها le nombre dépasse donc 1000, il va les laisser en attente. Donc une des solutions ça serait quoi? Donc et de dupliquer ce site là. Donc créer une copie de ce site là, et on va parler de la notion de duplication. Et alors, donc, lorsque le site donc, arrive à 1000 étudiants, les autres, qu'est-ce qu'il va faire? Il va les rediriger donc, vers le site copie. Donc, c'est ça la duplication. Une autre solution, c'est de fragmenter donc, les tables, décomposer donc, les tables en un ensemble de fragments. Et comme ça, donc, le premier site, il va gérer juste les étudiants qui ont réussi. Les autres vont être gérés par le deuxième site. C'est clair? Monsieur, il نفس الكاباسيتي non? Qu'est-ce que ça veut dire capacité? معناها 1000 étudiants ولا تزيد؟ هذيك مثلا معناها سا ديبون انت وشنو هو السيت اللي عندك معناها القوه نتاع السيت اللي عندك معناها فهمتي وي اذا هي مثلا 1000 سا با شونجي سي كلير. من وين القوه بتاع السوليوشن ما فهمتش. مثلا انت مثل كانوا عندك نقولوا مثل 3000 ايتيديون مثلا 3000 ايتيديون نقولوا مثلا من اللي 3000 ايتيديون هذوما عندي قداش نجحوا مثال اون بدير 1200 نجحوا سي كلير. وي ولا اون بدير 2000 نجحوا و1000 ما معناها ما نجحوش. كاسكو جو فير جو ميتر لي 1000 هذوكم على ان سيت وحدهم وال2000 نجم نقسمهم هما بينهم على شنو؟ على دو زوتر سيت يولوا عندي تروا زوتر سيت تروا سيت مثلا سيت وان سيت دوبليكي معناها اللي هو كوبي يولوا معنا ناجحين على سيت وسيت كوبي وسو كي نون با ريوسي على ان تروازيام سيت. وقت اللي يجوني 1000 معناها 3000 روكيت فرد وقت جو بو لي ريبوندر ا مي 3000 روكيت كلهم اون باراليل. فهمت شنو ولا لا؟ Par contre, si je reviens à une version centralisée, أنا عندي شنو 3000 étudiants على un seul site. Le site, il peut répondre d'une manière simultanée à combien? À 1000 étudiants. إيه معناها باش تكبر كاباسيتي. كيفاه؟ معناها كاباسيتي باش تكبر تولي 3000.
باراليل. معناها انت تحكي معناها لا انا مش بالتالي تحكي على الكاباسيتي نتاع السيت معناها. اي معناها 3 سيت تقريبا فهمت اي نومبر دو ريكات اكسبتي وي نومبر دو ريكات اكسبتي وي جو بو ريبوندر اكثر معناها في دون لو ميم تون معناها ميم دوني جو بو ريبوندر ا بلوس دو ريكات سي كلير. فهمتك مسيو. وساعات راه مش هيك بركه معناها ساعات كما قلت لك معناها ساعات سان شوا وساعات معناها معناها جو سوي اوبليجي دو فير سا مثلا جو سوي اوبليجي دو فير سا سي اون كيلكو سورت كيما شويه تشبه شويه للستركتور ميكرو سيرفيس دون جي بارلي ايير. الميكرو سيرفيس اون فات كل واحد وعنده شنو سا باز دو دوني. اذا اون كيلكو سورت كانها اون باز دو دوني ريبارتي لان كل مثلا ديبارتمون ا سا باز دو دوني و ا سون اب بي اي دونك ils vont communiquer donc via un gateway اللي هنا احنا اون بارل دو لا ريبارتيسيون دو دوني ومش معناها التريتمون دونك خاطر ما نحكيش على التريتمون اللي هنايا دونك نحكي جوست على الباز دوني. وكل سيت ينجم يكون شنو عندي كل سيت كل شاك سيت il peut avoir son RGPD معناها معناها pas nécessairement les sites ne doivent pas être nécessairement donc homogènes ils peuvent être hétérogènes. اذا chaque site peut avoir son RGPD avoir son RGPD. Oui. قلت مسيو كان عندنا 3000 و 1000 نجحوا علاش نعملوا في الدوبليكاسيون تاع 1000 اللي نجحوا معناها باش يولي عندنا كوبي ولا من لا مش هذا انا قلت كان عندي 3000 وعندي 2000 نجحوا و1000 معناها ils ont échoué. فهمت عليش ولا قلت باهي وانا عندي مثلا دي سيت سيبوزون معناها لي سيت il accepte au maximum 1000 étudiants. وي دونك وقتها كاس كو جو فير جو في ديفيزي دونك معناها لونسومبل دي ستوديون تاعي سير 2 سوا تعطيني 2000 و1000 ما هيك ولا لا؟ اي مسيو 2000 هذوك هم بيض مش واش نعمل جو بو فير اون دوبليكاسيون جي دوني اون معناها جي دوني اون بروبوزيسيون جي دوني اون بروبوزيسيون خاطر او بيغ دي كا 2000 مع بعضهم مش ياخذوا لي موين نتاعهم يجيو 2000 مع بعضهم كيما قلت انا الكاباسيتي ايميل دونك ما جي با فريمون ريزولي لو بروبليم. اي مسيو ا كوا سير انك دوبليكي 2000 اتيديون معناها فهمتني. لا سي با فهمتك على الديبليكاسيون دو لانفورماسيون معناها اي مش هيك باش تصير راهو شفت شنو الديبليكاسيون كسر يدير معناها جي كريي مثلا عندي سيت في لي زانفورماسيون اللي يخصوا 2000 اتيديون جي كريي اون كوبي فيها زاد لانفورماسيون دونك يكونتيان لانفورماسيون دو 2000 اتيديون دونك مي جوست شنو وقت اللي يجيني ان اتيديون جو في لي كونيكتي مثلا لي 1000 بريمي اتيديون سور لو بريمي سيت و لي 1000 دوزيام اتيديون سور لو دوزيام سيت سي كلير. داكور وي ميرسي. تصير دون مانيير اوتوماتيك معناها هذايا الريديريكسيون انت كوم يوتيليزاتور ما تحسش اللي هي معناها لانفورماسيون الي دوبليكي والا معناها ثم معناها والا الي ريبارتي انت ديما كوم يوتيليزاتور تبغى يوتيليزي كانك شنو على باز دوني سنتراليزي. واضح ميرسي. لكن احنا اون فا سي بوزيسيوني وين اون فا سي بوزيسيوني دونك à la place si vous voulez de l'ingénieur qui va fragmenter donc الدوني انا نعطيه شنو معناها ان شوما ريلاسيونيل دونك centralisé هو qu'est-ce qu'il va faire il va le donc éclater pour créer les différents fragments selon شنو un cahier de charge عندي un cahier de charge. انا نقول لك انا راني في السيت 2 راني جيجير كوا جيجير لي جروب اذا كل ما يخص لانفورماسيون دو جروب سا دو تيتر سيتي على السيت 2. نقول لك راهو سيت 1 il gère quoi il gère par exemple les مثلا date de vie ou date de fin l'heure de vie ou l'heure fin des sciences وقتها شنو تعمل دونك على السيت 1 tu dois mettre ça selon des critères et ça c'est qu'on va faire ensemble معناها حتى في البروجي والا في التي دي ils vous donner donc معناها un cahier de charge. Et selon ce cahier de charge-là, vous pouvez donc fragmenter, vous pouvez accéder, si vous voulez, donc à ce que j'avais fait l'année dernière, ou déjà موجود donc à le site. Donc c'est pour base de données repartie. Et vous pouvez voir donc ce que j'avais fait donc l'année dernière ou l'année d'avant. Donc vous pouvez pour avoir donc une idée مثلا على le projet que j'ai donné ou على donc ce que nous avons fait comme exercice. C'est clair? Oui. Voilà. Ben, en fait, في الموديول هذا donc nous aurons donc trois parties. Une première partie qui concerne donc نحكي في التي احنا مع بعضنا donc ce serait l'optimisation de requêtes. Une deuxième partie donc l'optimisation de requêtes معناها l'optimisateur de requêtes comment il fonctionne. Si par exemple je passe une requête
à mon SGBD, en fait, qu'est-ce qu'il fait le SGBD? Il cherche le meilleur plan d'exécution pour cette requête-là. Le meilleur plan d'exécution pour cette requête-là. C'est clair? On va essayer en quelque sorte de voir l'algorithme de cet optimisateur. Donc, comment il fonctionne. هذه ومعها جوست شنو معناها كان تحبوا un petit rappel donc على tout ce qui est SQL et ainsi de suite. Donc, oui. مسيو بلاش شنو تقصد بسيت بالضبط؟ سيت سيرفر معناها جوست سيرفر. اي هو سيرفر دو دوني مش معناها اني برجع عليه الدوني نتاعي ونعمل كونفيغوراسيون ونعمل معاهم مثلا معناها كيما شو اسمه ريجيستر فيه مثلا شنو عندي فيه السيت هذا وكسيتيرا اكسترا ونجم يكون عليه كما قلت اس جي بي دي زاد معناها انا اس جي بي دي. فهمتك اوكي واضح. باهي دونك نرجع دونك هذا l'optimisation قلت une deuxième partie ça va être quoi la fragmentation donc la fragmentation la duplication et l'allocation donc إذن la fragmentation duplication l'allocation واش معناها l'allocation l'allocation on va allouer chaque fragment au site adéquat et ça va être في البراتيك شنو l'allocation هذه soit create table تنجم تكون ça peut être aussi مثلا سو oracle create materialized view ça peut être quoi create table plus déclencheur donc plus triggers donc les triggers donc معناها pour mettre à jour donc pour garder donc ma base de données cohérente معناها إذا معناها je vais faire de la synchronisation donc وإلا si je parle de mode asynchrone ça va être materialized view. On va voir tout ça donc ensemble, on va voir tout ça ensemble et vous allez travailler donc un projet dans la plupart du temps معناها plusieurs de mes étudiants m'ont dit donc que le projet a fait donc معناها le projet هذا que je donne donc في الباز de données معناها le jour de l'interview ils ont posé beaucoup de questions sur ce projet là معناها en fait ça serait un projet très intéressant donc pour ceux qui veulent le faire معناها تجبر ما تعملش le projet كالعاده mais qui va avoir un zéro c'est très simple. Vous pouvez ne pas faire le projet. كيفاه؟ مش برشا معناها ما نجموش نخدموا 2 ولا 3 موديل لان في البروجي هذا بالذات معناها جو تولير معناها انه يكونوا حتى 7 ما عنديش مشكل. علاش؟ انا جاكسبت با 2 ولا 3 ليش؟ على خاطر 2 ولا 3 نومبر بعد جو با فير لا سوتونونس افيك ان نومبر تري زيلوفي مي معناها في البروجي هذا بالذات عادي معناها حتى سي فو ترافايي افيك 7 لان شاك étudiant son PC va être un site. Alors, qu'est-ce qu'il a? Il a des configurations à faire sur son site. Il a donc des déclencheurs à créer, il a des tables à créer, il a des fragments à créer, etc. etc. Donc, chacun a des fonctionnalités à réaliser au niveau de son site. Donc, كيفاه؟ معناها باش نخدموا كل نفس الخدمة جوست كل واحد على البي سي نتاعو معناها. وي سي سا هذا الحاجه الاولى ولكن مش نفس الخدمه دونك معناها هو عندكم معناها خدمه تخدموها مع بعضكم دونك معناها ثم كيما اللي هي كيما لا فراغمونتاسيون فوز لو فير دونك معناها اونسومبل دونك تو سكي مثلا بعد جي في دوني دونك دي ميتا داتا معناها دو تابل دو ميتا داتا دونك بور ديكرير الكونتوني اللي عندي اكسترا كي نجو البروجي دونك جو في اكسبليكي اون ديتاي دونك معناها شاك جولز دونك باش نخدم كيما العام الفات دونك سا باتيتر باي جولز كلير كيما قرينا مسيو تفضل يعني كما قرينا توا يعني فهموا كل كل واحد سيت يعني هيك. والله ما مش نسمع فيك الصوت متقطع ياسر عندك جميك سويف عاودني ما يسالش عاودني مش خاص الجروبات يعني جروب نخدموا الناس كلها في الباز دوني وتوغمونتاسيون كل واحد يعني سيت هذيك هي. لا كل واحد باش يولي عنده اون بارتي دي دوني هذا ايش معناها فراغمونتاسيون اما نخدموا كلها في الباز دوني يعني لو شومار ريلاسيونيل مش باز دوني لو شومار ريلاسيونيل هو بيد معناها نجم دوني ان شومار ريلاسيونيل دونك شومار ريلاسيونيل سونتراليزي العادي هذاك الشومار ريلاسيونيل نعرفوه كيما تو مثلا يعني كل واحد ياخذ فراغمون سي تري بيان يفوز لي فير معناها نعطيك شنو دي كريتير بور فراغمونتي دي كريتير كاي دو شارج نقول لك راك باش تعمل فراغمونتاسيون لازمك تاخذ معناها ست كونترانت اون كونسيديراسيون ست دوزيام كونترانت اكسيتيرا اكسيتيرا تبغى فير سا اي سا اي سا تقعدوا مع بعضكم تعملوا فراغمونتاسيون اي بوي شاكان il va prendre donc 6 fragments
مثلا سمي مثلا تقول هذا سيت 1 سيت 2. سيت 1 مثلا هو عنده شكون؟ عند معز مثلا. معز كاسكو يو فار يبقى بروندر دونك سيت 1 معناها لي فراغمون تاعو يمشي يعمل كرياسيون تاع وحده في الدار. واضح الامور ينو. ومن بعد عندنا دي زوتر كوش. عندنا دي زوتر كوش خاطر عندنا ان دوزيام كوش اللي هي كوش ميتا داتا. ميتا داتا باش يكون فيها شنو هذه الكوش ميتا داتا؟ ان ديسكريبسيون نتاع شاك سيت. Donc, de telle sorte, on a une requête. Donc, via cette couche métadata, donc je peux récupérer des données de telle sorte que la base de données, l'utilisateur, elle n'apparaît pas donc une base de données repartie. Donc, l'utilisateur final, je vais une troisième couche. Ça va être une simple interface. Une simple interface. فيها juste شنو l'utilisateur يكتب الريكيت نتاعه ويفيزواليز الريزلتا. مثلا تكون مثل بالسي شارب معناها يكون عنده مثل ريتش تكست وريتش تكست بوكس وعندها شنو؟ عنده مثلا داتا جريد فيو ولا بالجافا نقول شنو مثلا عنده تكست اريا وعنده شنو جي تيبل بور فيزواليزي الريزلتا. سي كلير؟ واضح. فوالا. دونك هذا هزتوني البروجي معناها رغم عن انفي معناها البروجي مازال. دونك توا حتى نقرا 2 3 سيونس ومن بعد جي في دوني دونك لو بروجي. دونك قلت كما قلت هنا شاك سيت بو افوار دونك سون جي بي دي. مثلا نجم يكون عندي شنو مثال سيت 1 عليه شنو؟ سيت 1 سي اوراك لا جي بي دي اوراك. سيت 2 افيك لا جي بي دي بوستجري اس كيو ال. هذاك علاش دونك بور سيت ماتيير لا دونك جو vous appelle à installer Oracle et à installer aussi donc MongoDB. Donc on va faire la dernière partie, ça va être une partie non SQL et on va se focaliser donc sur MongoDB. Donc installer donc MongoDB et Oracle. نجم مثلا même حتى السيت الثالث يكون شنو فيه؟ معناها une base de données non SQL مثلا مونجو دي بي ولا ريديس ولا اكسترا. مونجو دي بي ريديس اكسترا. دونك معناها واحد مسيو انت الريكيت بان باش تعملها معناها باسكيو كيفاش تعملها الريكيت؟ الريكيت انا نكتب مثلا اون اس كيو ال مثال نجم اون اس كيو ال ومن بعد شكون يتراديكتي؟ طبيعي جدا. هذاك علاش قلت راه عندنا دي كوش معناها عندنا دي كوش تو ترى. دونك عندي دي كوش مثلا باش نكتب مثلا ان فونكسيون كي فا فير كوا دونك فروم مثلا نو اس كيو ال تو ريلاسيونيل. مثلا انا عندي الدوني ما باش يجوني جيزون ولا لا يجيو لي ترانسفورمي اون ريلاسيونيل والا مثلا خاطر تنساش جو افيشي مثلا على شنو بعد الريزلتا مثال اون جي تيبل ولا اون داتا جريد فيو. واضح ولا مش واضح؟ واضح. دونك ما عنديش مشكله معناها. دونك ومن بعد نعمل لينيون سوا تتر دونك لينيون دي داتا. دونك اذا هذاك اللي قلت في البروجي عندنا دي كوش ما عندكش معناها جوست كان ريبارتيسيون دي دوني. ابار ريبارتيسيون دي دوني تي فا ايكرير دي فونكسيون. دونك ثم دي فونكسيون باش تكتبهم اللي هما الفيزيون دونك الجوانتور كاش نعمل الجوانتور اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك ثم دي فونكسيوناليتي امبليمونتي بار لا سويت. تونجو البروجي خليه ما تفكروش فيه برشا. باهي دونك اي كيما قلت معناها هذا l'installation et ce qu'on va faire ensemble. Donc pour cette semaine donc on va parler principalement des opérateurs relationnels. Opérateurs relationnels. شنو les opérateurs relationnels؟ Donc la partie optimisation de requête et la partie fragmentation ce sont des parties théoriques. معناها بالنسبه لنا حنايا on va utiliser des opérateurs relationnels اللي هما l'équivalent si vous voulez في الفوندمون تاع الباز دوني. دونك on utilise ces opérateurs là اللي عملتهم انتم بالايكيفالون تاعهم بالاس كيو ال. عملتوا l'équivalent تاعهم donc avec SQL l'année dernière. Donc ça va être donc des opérateurs relationnels qu'on va utiliser donc معناها في l'optimisation de requête. On va l'utiliser في الفراغمنتاسيون et voilà donc في النو اس كيو ال معناش. دونك النو اس كيو ال ça va être تقريبا كما عملت العام اللي فات ça va être des requêtes. On va écrire quelques requêtes لكن نو اس كيو ال. C'est clair؟ C'est clair؟ Oui, monsieur. Oui, monsieur. On va commencer à étudier ces opérateurs relationnels. Donc les opérateurs relationnels, donc le premier opérateur relationnel, ça va être la projection. La projection. Donc notez بي كما في المات. انا ما عنديش لان الاديتور ما يقبلش معناها لي نوتاسيون ماتيماتيك. نوتي بي كما في المات تنجوهم بعد عندي دوكيمون
تو نراو دونك اذا هكا نوتي بي ريتوها البي هذه ce pi là est-ce que vous le voyez Non, monsieur. ما تراوش في البي هذه مشيت التصويرة توصل مأخر شوية دونك نستنيها. سي 3 بي كيما في المات بالضبط كيما بي في المات باهي la projection donc إذن avec l'opérateur pi c'est quoi la projection c'est quoi la projection oui retourne un sous-ensemble des colonnes مش تبع الفيو monsieur البروجيكسيون كيفية سامحني تبع الفيو البروجيكسيون لا مش الفيو ما نقصد في الفيو ولا في تابل ولا معناها انديبوندامون سان اوبيراتور نجم نابليكي على فيو ولا على اللي نحب انايا واضح داكور donc la projection retourne un sous-ensemble des colonnes mais toutes les lignes donc مثلا ناخذ اكزامبل هنا code produit donc le produit commandé et la quantité commandée c'est clair est-ce c'est clair حاجة قص الصوت بهذا monsieur هي monsieur Valé. حسن. bien allez je répète allez essayez d'être concentré s'il vous plaît je vais afficher les deux مع بعض ما تسمعوش فيا في قص لا كنا نسمع فيك ben c'est bon allez je répète donc étant donné par exemple est-ce que vous avez entendu la définition de la projection Oui monsieur. c'est bon ben donc étant donné maintenant ces deux tables donc la table commande et la table produit donc caractérisée par commande produit libellé prix unitaire et la table commande caractérisée par numéro de la commande et le produit commandé donc le code de produit commandé et la quantité commandée. Donc si par exemple j'ai besoin d'afficher par exemple le libellé tout simplement les libellés de produits, comment je peux faire ça les libellés de produits, comment je peux faire ça select libellé voilà donc ça va être produit. projection معناها en utilisant les opérateurs ça va être projection libellé على شنو على table produit. Donc par exemple كيما هنا مثلا si on veut afficher donc le commande donc de produit اذا la syntaxe هي نتاعها هي شنو projection liste des attributs donc ça va être projection colonne 1 virgule colonne 2 virgule etc sur la relation. Si j'ai besoin d'afficher par exemple juste la colonne produit code سامحني code de produit ça va être quoi R1 égale à quoi pi code de produit sur la relation produit. C'est clair واش ندخلها بي مسيو ولا نوتاسيون برا notation ما قلنا on va معناها c'est théorique معناها في التhéorie معناها هذا théorique comment on va noter ça en SQL Oracle par exemple comment on va écrire ça en SQL Oracle SQL select voilà ça va être si select colonne 1 virgule colonne 2 colonne 2 virgule colonne 3 etc etc donc l'ensemble des colonnes que je vais sélectionner from شنو from nom de la table et then from relation R مثلا ولا T ولا T from nom de la table c'est clair Oui. donc إذا si avec علاش قلت شنو ترجع لي ان معناها ان sous ensemble des colonnes معناها quelques colonnes mais شنو toutes les lignes c'est clair ما ماشي العكس مسيو voilà العكس ça va être شنو اسمها la sélection العكس la sélection donc retourne quoi retourne toutes les colonnes ligne واحده c'est très bien toutes les colonnes معناها لازم تكون فيها كونديسيون عليه c'est exactement ça toutes les colonnes mais un sous-ensemble des lignes un sous-ensemble des lignes
هنسوز ensemble des lignes. C'est clair? شكون فيها شنو؟ كما قال votre camarade, donc une condition, un critère, ça va être la notation تاعها هي بالسيجما. Sigma. Est-ce que vous voyez sigma? Oui, monsieur. Sigma. Oui. Donc ça va être quoi? Sigma et critère, condition sur une relation. Par exemple, si j'ai besoin d'afficher donc les informations qui concernent un produit bien déterminé, qu'est-ce que je vais faire? Sigma, code de produit égale à quoi? Donc la valeur de code sur la table produit, elle va me retourner combien de lignes? Une seule ligne. Mais vous voyez toutes les colonnes. C'est clair? Oui. En SQL, comment je vais écrire ça? بالوير. Ça va être, c'est exactement ça. Donc ça va être select quoi? Select Toujours étoile select from étoile. produit, Prime mais étoile. Voilà, donc from une table T, where un critère. Donc where une condition. Une condition. Voilà. Where in condition. Donc ça va être select étoile from where in condition. C'est clair? Vous voyez, donc puisque c'est étoile, toutes les colonnes. Mais where condition, je vais restreindre le nombre de lignes retournées. C'est clair? Oui, monsieur. باهي. وكنحب نعمل الزوز. Si je vais faire مثلا مثال. إذا الكيستيون تاعي مثلا donc exemple. Si je vous pose la question suivante, donc afficher les libellés de produits dont le prix est supérieur à 10 par exemple. Voilà, à 100. Voilà. Maintenant. Oui. Comment je vais faire ça? Select libellé from produit where هذا بالسلكت. Voilà. لا مش بالسلكت. معناها essayer d'utiliser les opérateurs. باهي les opérateurs أنا ما عنديش. معناها je vais écrire directement leur nom. Hein? Qu'est-ce que je dois faire? Donc, sigma mon prix. résultat, c'est une relation. C'est une relation. ديما نعرفوا ان الريزلtat de select c'est quoi? C'est une table. الريزلtat de select c'est une table. هذاك علاش مثلا كيما الجافا شنو يسميها التابل هذه؟ يسميها ريزلت سيت. السي شارب يسميها شنو هي التابل؟ لا يسميها مثلا داتا ريدر مثلا. دونك كل معناها لونجاج يعطيها اسم تابل ريتورني دونك بار سيلكت. وي هاي Sigma. ملو je vais écrire. Oui سيجما. هاي Prix. سيجما شنو عندها كريتير. باش نعمل لي كريتير هيك انا باش نعملهم لي كريتير. سيجما كريتير تلك شنو؟ بري Égal à 100. supérieur ou égal à 100 ولا exactement 100. oui على انا اكسيون. Parenthèse, nom du table. لا مش نون دو تابل. عاد كان هيك كما عملنا شيء. انا مش الكل نحبهم. نحب شنو كان لو لي بيلي هيك ولا لي بيلي نزيدو بي مسيو من برا ولا من برا ولا هنا؟ بي فوالا جو في اسي سيت فيرسيون بعد نرجع بالنسبه اللي عندها نوتر فيرسيون بي libellé entre parenthèses produit. Oui, libellé et entre parenthèses produit. Produit. Et je dois fermer une deuxième parenthèse. Est-ce que ça c'est bon? Est-ce que je vais obtenir le bon résultat? Ou elle qui m'a proposé autre chose? بي من برا مسيو. Oui. Contrôle Z. Donc, معناها il y a un autre, il y a cette demoiselle qui m'a proposé quoi? Qui m'a proposé donc d'écrire ça. Donc CTRL X. Donc R égale pi sur donc produit sur sigma et sigma appliqué sur produit. Est-ce que toutes les deux réponses sont correctes? Est-ce que les deux réponses sont correctes? Alors, si je prends R1 et R2, est-ce que R1 est équivalent à R2 ou est-ce que tous les deux donc, vont me donner le résultat? Attends, on va analyser. Qu'est-ce qu'il va faire, Hélène?
dans un premier temps, il va faire le pi. C'est vrai oui ou non? Oui. monsieur. Pi libili, donc je vais obtenir une table contenant combien de colonnes? Une seule. Libili, lorsque je vais appliquer sigma, prix supérieur à 100 sur une table contenant libili, est-ce que ça va marcher? Oui. كيفاه؟ Non, كيفاش تعرف Non, هذا non. ما يسماش بري. Ouais. صحيح ولا لا؟ إذا لهنايا il faut faire attention. Ça ne marche pas. علاش؟ خاطر معناها l'ordre des opérateurs est important. L'ordre des opérateurs est important. Par contre, dans le deuxième cas, qu'est-ce qu'il va faire? Il va sélectionner toutes les colonnes. Mais juste les colonnes ayant le prix supérieur à 100. Lorsque je vais sélectionner la colonne libellée, je vais la trouver et c'est bon, donc je vais obtenir le bon résultat. C'est clair? Oui, monsieur. Donc, Oui, je peux monsieur. composer plusieurs opérateurs. Je peux composer plusieurs opérateurs, mais il faut faire attention donc à l'ordre d'application des opérateurs. Est-ce que c'est clair? Oui, monsieur. Oui. Voilà, donc ça, c'est la projection et la sélection. Donc, on passe à l'opérateur, donc au troisième opérateur, qui est le produit cartésien. Je vais parler de produit cartésien tout d'abord. Le produit cartésien. Est-ce que vous savez ce que cela veut dire produit cartésien? Oui? XY, moi. اي هو اكس جريج بوي معناها جو بو لو نوتي اكس جريج ولا باهي البرودوي كارتيزيان نوتي معناها هكا جو بو لو نوتي دونك نوتي Moi, jointure, monsieur. relation R1 et ça serait كروة R2 هو شنو البرودوي كارتيزيان؟ Jointure. Jointure, c'est autre chose. Jointure, elle utilise le produit cartésien. En fait, le produit cartésien donne شنو؟ Donne toutes les La jointure. possibilités. Toutes les possibilités. Toutes les possibilités. Comment il va donner donc toutes les possibilités? En fait, le produit cartésien IDR 1 مثلا هي donc une table, on va dire, فيها combien? 5 colonnes. Colonnes. Voilà, je vais dire pour le cas général, donc مثلا un colonne. Colonne. Et contenant par exemple P ligne. Bien. Ou R2, c'est une relation contenant شنو? M colonne et Q ligne. Donc contenant M colonne, je vais dire P ligne et Q ligne. C'est clair? Donc le produit cartésien donne toutes les possibilités. Alors le résultat, donc si je fais ça, donc R1 croix R2 R مثلا égale R1 croix R2. Ça va être شنو? Une table. R3. Voilà, une table avec combien de colonnes? N Avec carré. M الثانية. N fois M. Bien. N fois M colonne. Et combien de lignes? P fois Q. Et P fois Q ligne. C'est exactement ça. P fois Q ligne. Donc, en fait, le produit cartésien, qu'est-ce qu'il va faire? Avec toutes les possibilités. Il va correspondre, donc, voilà, il va correspondre chaque ligne de la table R1, voilà, de la relation R1 avec toute, سامحني؟ قلت لك يشد كل ليني ويضربها في الاخرين. كيما le produit de deux matrices بالضبط. Comme le produit de deux matrices. C'est exactement ça. Donc, إذن هنا, il va correspondre, donc, إذن, donc chaque ligne. Chaque ligne. Monsieur, تعطينا exemple. Produit cartésien, on a un exemple, attends, je vous. Donc, chaque ligne de R1, donc, lui correspond, toutes les lignes de R2.
ناخذ الاكزومبل سيدي برودوي كارتيزيان ركزوا معي شوي donc اذا la notation c'est R1 donc courroie R2 comme je l'ai noté donc اذا supposons مثلا ان عندي cette première table فيها شنو deux étudiants 101 et 102 et j'ai donc des épreuves اللي هم 3 épreuves c'est clair. Oui, monsieur. Si je fais le produit cartésien, je vais obtenir combien de lignes? 6 lignes. Telles que 101, je vais le voir répéter combien de fois? 1, 2, 3. Avec informatique, mathématiques et gestion financière. Donc vous voyez, donc 101, 3 fois, répété avec informatique, mathématiques et gestion financière. Et la même chose pour 102, je dois le voir combien de fois? 3 fois. Est-ce que c'est clair? Oui. Très très bien. Avec un jour, maintenant c'est l'équivalent en probabilité de quoi? De oméga, si vous vous rappelez de probabilité. C'est l'équivalent de oméga. معناها l'espace de toutes les possibilités. معناها كيف حتى لهنا زاد كيف معناها ça me donne toutes les possibilités. Les possibilités correctes ou incorrectes. Si je vais garder juste les possibilités correctes, ça va être avec شنو? Avec la jointure. Donc ça va être avec via la jointure. Donc la jointure me garde شنو? Juste les. Donc c'est clair le produit cartésien oui ou non? Oui. Oui, monsieur. اونسكيال يجيب لك الاونسكيال وكاو سامحني. وي واضح monsieur واضح. واضح باهي باش اونسكيال كومون اون با écrire le produit cartésien en SQL ايه dictez-moi select étoile hein from شنو from les deux tables. from R1 نجم نعمل فيرجول R2 والا R1 كروس جوين اونسكيال اوراكل. هذا اونسكيال اوراكل خاطر السنتاكس ما هي في بيدي اوراكل cross join R2 tout simplement. C'est clair? Donc c'est le cross join والا R1 virgule R2 sans condition. C'est clair? Oui. L'opérateur suivant est la jointure. Monsieur, Oui. ما تنجمش تعمل jointure تاع deux requêtes. jointure de deux requêtes نجم معناها ال R1 هي بدها requête هي relation نجم مثلا select étoile from select ونعمل select cross join select اخرى عادي جدا ما ثماش مشكل. D'accord. عادي كيف كيما الجوانتور جو بي فار سا هذا كيف from select tu sélectionnes donc une table ومن بعد نعمل شنو join كذا ولا lateral join ولا etc ولا outer join donc ونعمل select and deuxième select. C'est clair? Oui, monsieur. Donc la jointure son symbole c'est quoi la jointure؟ شو السمبول تاعها jointure؟ هو البابيون هذاك كيف البابيون هذا. ما هو البرودوي كارتيزيان هو شنو؟ كروا سكرها الكروا à gauche et à droite. C'est clair? Vous fermez le courroie à gauche et à droite, vous allez obtenir donc ce petit papillon. Est-ce que vous voyez le symbole, oui ou non? Oui, monsieur. Oui, monsieur. La jointure, qu'est-ce qu'elle va faire? La jointure, elle va faire le produit cartésien. Elle va prendre le résultat du produit cartésien, mais elle va appliquer quoi? Un critère de jointure. Donc, ça serait applique un critère. معناها critère condition نقصد بها. Un critère والا un prédicat de jointure sur le produit, le résultat du produit cartésien. De produit cartésien. Est-ce que c'est clair? مثال ناخذ اكزامبل كان ناخذ لو ميم اكزامبل هذا ما عنديش جوانتير بيناتهم ما عنديش حاجه تربط به. ناخذ اكزامبل هنايا دونك في التابل نرجع للتابل دونك برودوي اي كوموند اون ا دي دونك برودوي كونتيان كوا دونك الكود دو برودوي واللي بلي لو بري يونيتير والكوموند ال كونتيان كوا لا كولون كوموند برودوي دونك الكود دو كوموند الكود دو برودوي كوموندي اي لا كونتيتي كوموندي. سي كلير؟ Oui. Ben, donc si j'ai besoin de faire la jointure
باش نعمل شنو؟ لو برودوي كارتيزيان. كاس سلا فيدير جو بروندر سيت ليني et je vais la répéter combien de fois 3 fois. صحيح ولا لا؟ La deuxième ligne, je vais le répéter 3 fois. Et donc, je vais obtenir une table qui contient combien? 9 lignes. Mais au niveau de ces 9 lignes, 3 lignes uniquement sont correctes. علاش؟ خاطر كان نلاحظ اللي هنا par exemple البرودوي هذا الأولاني a été commandé وين؟ Au niveau de la première commande. Le deuxième produit a été commandé où? Au niveau de la معناها 2 lignes برك مش حتى. A été commandé وين? Au niveau de la deuxième ligne. Et ce même produit a été commandé au niveau de la troisième ligne. C'est clair, oui ou non? Est-ce que vous êtes en train de m'entendre, s'il vous plaît? Monsieur, Oui. اي مسيو. monsieur, انا اللي نعرفه على جوانتور باش Oui. تنجم معناتها من تابل ميغ تو اكسيد اون تابل اخرى في اما معناتها ما فهمتش علاش معناها لا، نضربهم بعضهم وبعديك الديفينيسيون تاعك غلطه يا دي محسن. معناها الجوانتور هذا انت معناها مخلطه شويه ما بين شنو جوانتور او كيلكو سورت لي فيو. لي فيو اون فيت سي سون شنو؟ لي فيو سون دي بوانتور فير لي دوني. معناها لي فيو شنو يعملوا؟ معناها الجارد لي زادريس نتاع لي دوني، مش معناها مش يحسب الدوني. Il garde les adresses. Pour par la suite, مثلا, si j'ai besoin de ce résultat une autre fois, qu'est-ce que je fais? Je ne fais pas de calcul de nouveau, j'ai les adresses, je peux directement récupérer le résultat. هذا في الفيو. لكن بالنسبة للجوانتور, qu'est-ce qu'il fait? Il prend la première table, la deuxième table, il fait le produit cartésien et puis, qu'est-ce qu'il fait? Il applique la sélection, il applique la condition sur chaque ligne. C'est clair? وي إذا لهنا دونك مثلا كان ناخذ هذا او ليكزومبل اللي عندي دونك هنا في الجوانتور. Donc je vais obtenir quoi? Vous voyez donc juste des lignes telles que le code de produit. الA هو شنو عندي هنا؟ الA هو البرودوي. خاطر هنا الجوانتور راهو عندي شنو؟ symbole de jointure où je mets quoi? La condition de jointure. هذاك جو قلت كأنها البرودوي كارتيزيان. Mais ce qui va faire la différence c'est la condition de jointure. Est-ce que vous voyez les choses ou non? هنا مثلا c'est quoi? Oui سامحني. لازم تبدا مش كيما قالت ياسمين نورمالمون لازم تبدا عندنا في التابل ميغ معناها كلي بريمير وهي يبدا كلي اترونجير في التابل في ولا هذيك نسموها في الحاله هذيك نسموها شو اسمها جوانتور ناتيرال جوين. ناتيرال جوين هذيك سي جوانتور ناتيرال. تجب تكون مثلا معناها مثلا بتوين ان فالور اون اوتر فالور. فهمتني؟ معناها تجب تكون مش بالشرط معناها كلي بريمير ايجال كلي اترونجير. واضح؟ هذيك سي ان كا دي جوانتور نسموها ناتيرال جوين. هذيك كمان مثلا سو اوراكل تكتبها هكا تولي سيلات. مسيو انا ما فهمتش. الجوانتور ما فهمتيش؟ لا جوانتور فهمتها ما هذا اللي تحكوا فيه ما فهمتوش. على الناتيرال جوين. لا votre camarade m'a dit donc ان في الجوانتور pour faire la jointure je dois avoir كما السيتياسيون اللي انا عملتها هنا معناها une table produit contenant par exemple donc clé primaire وفي التابل كوموند عندي فورين كي. سي سا سكو vous voulez dire demoiselle؟ وي مش هذيك الجوانتور اللي نعرفها. هذه الجوانتور اللي تعرفها انت سي ان كا بارتيكولير دي جوانتور. سا سي لا جوانتور ناتورال نسموها ناتورال جوين. سي كلير؟ هذيك ناتورال جوين. لا جوانتور ناتورال هي شنو؟ كلي بريمير كلي اترونجير. ثم زوتر تيب دو جوانتور كيما شنو؟ الجوين العاديه معناها لوراكل مثلا عندها الجوين وعندها ناتورال جوين وعندها الكروس جوين وعندها الاوتر جوين. كاتر تيب دو جوانتور هاون. الكروس جوين هو البرودوي كارتيزيان. الجوين العاديه معناها تنجم تكون جوانتور بالطريقه هذه ولا جوانتور مثلا بتوين ان فالور ان فالور. مثال نقولوا مثال عندي تابل جراد وتابل امبلوي. نقولوا مثال عندي تابل امبلوي معناها السالير ما بين هكا وهكا. يعطيك الصحه. ولا عندي تابل امبلوي وامبلوي عنده شنو؟ امبلوي نيميرو وعنده شنو مثلا صالير. فهمتك مسيو. وعندي مثلا جراد والجراد هذا سي كوا مثلا؟ الجراد مثلا كل صالير مين عندي صالير مين وصالير ماكس. صالير ماكس وعندي شنو؟ وعندي الجراد. pour savoir le grade اسكو هي اللي هنا هذه جوانتور ناتورال معناها اسكو ثم واحده كلي اترونجير ما ثماش. كومون جو فير لا جوانتور اونتر امبلوي و جراد؟ جو في écrire ça.
select étoile مثلا ولا employé numéro virgule grade from شنو from لي دو تاب employé join شنو هو département on je mets quoi la condition de jointure telle que salaire between voilà between سال ماكس يسال كده واضحه الامور يو سي كلير بتوين سال مين سالير اي ماكس سالير بار كونتر في الكان تاع البرودوي والكوموند جو بي اكري سا اون اوراكل سيلكت ايتوال بار اكزومبل فروم برودوي ناتيرال جوين شنو هو كوموند تو سامبلومون مسيو اخي جوانتير مش كيما عملناها باش نعملوها ديريكت معناها نعملوا جوين هو يعرف الكلي بريمير وكل هذاك وكل شيء. سامحني عاود لي معناها جوانتير باش نعملوها السنه مش كيما عملناها ولا هو يعرف معناها لي كلي وحده وكل شيء. فاش كنتوا تعملوا فيها العام الفات؟ نحن نقولوا الكلي بريمير لازم كلي بريمير قد الكلي الاخر فهمتوا ولا معناها لازم فما ايجاليتي الكل. ركزوا معايا شويه هذه السيلكت كذا هي بيدها سي ايكيفالونت اكوا سيلكت ايتوال فروم برودوي دونك جوين كوموند اون مثلا تنجم تكون عندي شنو ils ont le même nom donc je dois utiliser انا اللي هي مثلا هذا بي وهذا شنو ولا هذا ا والاخر بي ا اي بي بي ça serait on شنو on a point code égale à b point code c'est clair les deux écritures sont équivalentes ولا حتى تعمل معناها برودوي فيرجول كوموند وير كذا لا كونديسيون دو جوانتور الثلاثه سون ايكيفالون سي كلير توت لي تروا écritures sont équivalentes c'est clair oui ou non mais tout simplement dans ce cas particulier code c'est quoi code il est clé primaire dans produit ou il est clé étrangère dans commande هذه نسموها لا جوانتور ناتوريل اذا ça va être natural join c'est clair بار كونتر هنا ما نجمش تعملها هكا ناتورال جوين لان ماهيش جوانتير ناتورال سي كلير وي فوالا دونك هذا معناها بور لا جوانتير المهم بالنسبه لنا الاهم بالنسبه لنا السنا هو شنو هو جوانتير اون فا لا ريبريزونتي افيك سو سامبول لا اللي هو البابيون اي اون فا ميتر دونك معناها اون با لا كونديسيون دو جوانتير ونفهم qu'est-ce que ça veut dire jointure. Jointure, qu'est-ce qu'il va faire? Il va prendre, il fait le produit cartésien. Ça, c'est très important pour nous par la suite pour l'optimisation de requête. معناها jointure, راهو derrière, il fait le produit cartésien. Où il prend juste شنو? Les lignes contenant des correspondances. Est-ce que ça c'est clair? Monsieur, فما deux colonnes كيف الكود برودوي علاش نعاودوا باهي لان jointure ما شنو تعطيني jointure وشنو قلت انا نعاود نقراها applique un critère de jointure sur les résultats du produit cartésien صحيح ولا لا؟ et dans le produit cartésien قلنا شنو يعطيني le produit cartésien une table avec n fois m colonne et p fois q ligne c'est vrai oui ou non؟ في الجروب هذا رائع جدا لكن ما له رزق جيتوني في الحصه الاخرانيه وانا تعب مش مشكله بقى دونك باهي الجروب هذا علاش ما جيتونيش انتم مثلا نقريكم 8 باهي نكون ناشط شوي دونك باهي برشا انا يعجبوني معناها لي جروب كي بوز بوكو دي كيستيون دونك ظاهر معناها سو جروب ظاهر اللي لموكم الكل الباهيين الكل وحطكم في جروب واحد شنو باهيين ولا انا غلط زعما لا ماكش غلط باهيين كلنا باهيين كل جماعه اللي قريتهم العام اللي فات في الدوزيام اني الكل انا كنت فرحان بهم برشا ومتاكد اللي هم باش يكون عندهم مستقبل زاهر جدا ان شاء الله سمير علي دونك هاي نعاودوا نرجعوا لهنا اذا اون تابل افيك ان فوا ام كولون اي بي فوا كيو ليني مركز معايا وي نو سولي كي ا بوزي لي كيستيون وي باهي اذا هنا لو نومبر دو كولون سي كومبيان سي ان فوا ام الاولانيه قداش عندها من كولون 3
والثانيه 3. اذا جو دوا obtenir un résultat في combien de colonnes 6 colonnes. او 1 2 3 4 5 6. صحيح ولا لا؟ باهي. جيست شنو هو هنا الكود والكود كود برود سي لو ميم نون دو لا كولون. سي بور سولا اون بو يوتيليزي كوا ان ليا. الليا تنشوفوه معناها الجمعه الجايه معناها في الكلاس. لا الليا هذا جو بو لو فير ايسي نزيد الفا برودوي فيرغول ا ولا الفا فلاش ا. واضح؟ نجم هيك ما نعمل الليا نعمل هيك مسيو نعمل مثال. كانوا جوانتور تنحي ريدوندونس ريدوندونس في شنو؟ معناتها في لي كولون تلقى نفس الكولون باش تعاود تنحي واحده فيها. لا ما تنحى شيء. هذيك تنحى لا بروجيكسيون. الجوانتور ترجع لك الصوم دي كولون. شو عملتها برودوي ميكسكيوز. لا انا غلط هنا يا وجب ربي يذكر. دونك هنا سيل بلي راهو معناها انتابل الصوم دي كولون. مش انا غلط مش البرودوي ميكسكيوز من غلط. دونك الصوم دي كولون اي لو برودوي دي ليني. الصوم دي كولون اي لو برودوي دي ليني. معناها هنا عندي 3 جوني 6 كان يكونوا عندي 4 و5 يجوني 9 مش 4 فوق 5. واضح الامور نو. دونك سي بلوس اي نو با فوا. Je m'excuse sur cette erreur, cette bêtise-là. Donc n plus m colonne et pi fois q ligne, c'est clair? Oui. إذن هنا دونك معناها لي كولون يعاودهم لك حتى ولو ثم دي كولون كيف كيف مي شاك كولون vous voyez a un nom. لأن إذا عندي دي كولون كيف كيف je suis obligé de passer par un ليا وإلا إذا si je ne passe pas par un ليا تولي هذه شنو اسمها؟ produit point code prod وهذه شنو اسمها؟ commande point code prod. C'est clair? Oui. Voilà. Donc هذا pour la jointure. Y a-t-il des questions concernant la jointure? باهي نتعدى. دونك جوانتور برودوي كارتيزيان. دونك اذا عندي شنو زاد لوبيراتور سويفون سو لينيون. لينيون شنو هو لينيون؟ سي بار اكزومبل دونك جي ان ريلاسيون R1 ريلاسيون معناها ولا تابل. ان ريلاسيون ولا تابل. دونك R1 et une relation R2. Donc le symbole c'est le symbole de l'union comme vous le voyez. Donc c'est le symbole de l'union. Donc qui m'a fait le math. Voilà R1 R égale R1 union R2. R2 ça veut être quoi? Une table. C'est très bien. Une relation contenant toutes les lignes de R1 et R2 et toutes les lignes de R2. إذن c'est la fusion de lignes. Donc إذن نكتبها هنايا c'est la fusion de lignes. Fusion de lignes. أما لازم يكونوا les mêmes colonnes monsieur. C'est très bien صحيح oui. Mais je vais معناها garder cette remarque là وقت اللي نكمل les 3 opérateurs معناها les 2 opérateurs qui viennent اللي هما l'intersection والماينز. Oui صحيح كلامك ديموزيل. Oui. معناها les deux lignes doivent avoir les mêmes nombres de colonnes et les mêmes types sémantiques communs. معناها لازم يكونوا مثلا les mêmes types سامحني. الميم تيب ميم سيمونتيك وي وي. مثلا معناها واحده اسمها نيم والاخرى اسمها نو مش مشكله. لكن مثلا لازم تكون مثال نفس الكولون نيم في نفس الاوردر والنيم سترينج ولا فارشار. سي كلير؟ وي وي. ولا لا فيزيون بار اكزومبل تبدا عندنا كولون في الار 1 في الار 2 ما يجيش با. ما نجمش نعمل لينيون. ما يحطش ما يزيدهاش ويحطها بار ديفولت. نو ما ينجمش. سميها يجيب لك غلطه يقول لك غلطه الركات يعطيها لك غلطه. سميش ما يزيدش من عنده. اوكي واضح. دونك اذا لا فيزيون معناها mathématiquement si on l'écrit c'est l'ensemble de x tel que x représente une ligne tel que x appartient à R1 or x appartient à R2. Est-ce clair? Oui, monsieur. C'est clair ou pas clair? C'est clair, monsieur. Ben, si je vais l'écrire en SQL, comment je l'écris en SQL? En SQL Oracle, dis-moi. خاطر syntaxe تفرق ما بين SGBD و SGBD. En SQL Oracle, comment je vais l'écrire? Oui. Select étoile from. C'est très bien. Select étoile, hein? From شنو؟ Les deux tables. From R1, hein? Virgule R2. Virgule R2. Oui. Il faut faire attention. Ça, c'est le produit cartésien.
هذا الكروس جوين. اند لا الان ما ثماش ان في الفروم ار 1 اند ار 2 ما ثماش، ما عندهاش معنى. سافا تاتر سيلكت ايتوال فروم ار 1. l'oracle عنده ان اوبيراتور qui s'appelle union سيلكت ايتوال. ظهر لي ضعف شوي في الباز دوني فروم ار 2. ما نعرفوهمش مثل حاجه مش هذا الكل ما نعرفوهوش ما قريناهمش امبوسيبل بالرسمي عملتوهم ولا لا. ولا ما نعرفهم جوين ويونيون. باهي ما عليناش مش مشكل، هذه جاتكم فرصه باش تعرفوهم سي با جراف. دونك اذا سيلكت ايتوال فروم ار 1 union سيلكت ايتوال فروم ار 2. اذا il va sélectionner la première ولا لا دوزيام ويعمل لينيون دونك لا فيزيون. باهي ناخذ اكزومبل سهله هي معناها ما فيها حتى شيء. مثلا اذا عندي كيما الاكزومبل هذا vous voyez donc mes tables sont des tables ayant combien de colonnes, 2 colonnes. Vous voyez les choses ou non? Numéro enseignant ou non enseignant. Donc وهذه فيها combien de lignes? 4 lignes et 3 lignes. Je vais obtenir un résultat avec combien de lignes? Avec 7 lignes contenant شنو هاني 1 3 4 5 وعندي 1 4 6. اذا ولا عندي 1 3 4 طبيعي جدا سون ريبيتيسيون خاطر الكاتر تعاودت مرتين. سي فري ou non؟ كي لونسومبل معناها اي كي لونسومبل بالضبط. هما سي سون دي زونسومبل معناها ريلاسيون وي كي لونسومبل بالضبط سي اكزاكتومون سا. اذا دونك معناها جو اوبتينير كوا لي ليني كي اكزيست او نيفو دو لا بريمير اي لي ليني كي اكزيست او نيفو دو لا دوزيام. مثلا هنا هذه ما كانتش فيها 6 وي مسيو كان ار 1 فيها 3 كولون والاخرى فيها 2 كولون اش تعمل؟ ما نجمش يخرج لي غلطه يقول لي من هنايا وقت نكتب الركات هذه يقول لي ايرور. اوكي واضح؟ واضح. وكان الريدوندونس تصير على الكولون وما تصيرش على الكولون الاخرى. كسلا بدير معناتها عندنا نيميرو دونسينيون فيه ريدوندونس وي والنون ديفيرون. والنون ديفيرون وي ما تجيش خاطر كل معناها اعطيني معناها مثلا كيما نقولوا مثال انت الان معطاها لبرشا عباد. لا معناتها الان في التابلو الاولاني اما في التابلو الثاني اسم اخر باغ اكزومبل. معناها فهمتك. مثلا كيما نقولوا مثلا هنايا مثلا محمد وصالح. وي ما يعطيش لا لحظه بركه ما هو انت والكونتكست خاطر هذه معناها انا الكونتكست كو جو في utiliser cet opérateur. L'opérateur il est là mais contexte que je vais l'utiliser. contexte que je vais l'utiliser انا اعطيك انا السياسيون. مثلا انت عندك مثال التابل معناها tu l'as divisé معناها سيلون لي ليني على 2 فراغمون. ومن بعد حاشك بشنو بدوني مثلا عندي مثال لي ستوديون كي اون ريوسي لي ستوديون كي نون با ريوسي. سي كلير؟ اوكي. باهي دونك المنطق يقول شنو معناها لي ستوديون كي اون ريوسي ولي ستوديون كي نون با ريوسي. معناها عندي شنو توت لي ليني سامحني توت لي كولون ولكن عندي ان سو جو دي ليني. مثلا في الاول عندي قد 50 ليني وفي الثاني عندي 30 ليني وانا عندي كومبيان الكل بالكل عندي 80 ايتيديون. سي جو في افيشي مثل النون دو ليتيديون اللي هو في الفراغمون الاولاني ولو جروب دو ليتيديون اللي هو في الفراغمون الثاني شو لازم نعمل؟ لينيون دو ونعمل لافيشاج. واضح الامور يو نو؟ سي كلير؟ لكن في ان كونتكست معناها لهنايا ما عنديش معنى. معناها انا كسر بدير راهو هذه كسر بدير معناها هذا معناها اللوجيك كيما نقولوا سي سون معناها جو بارل دي ميم اونسينيون معناها كي نقول لهنايا هنا هكا شفت شنو اونسينيون ريبريزونتون سانديكو. ينجمش هو يكون معناها ريبريزونتون سانديكو وهو مثلا معناها ماهوش اونسينيون اصلا من اساسه. لا ما نحن انت قلت لنا كان هو يعمل في اليونيون ما بين التابل ما يهموش الاسامي لي كولون جست يهمو التيب نتاعهم. وي يهم التيب وي صحيح كلامي مش غلط. مثلا بالنسبه لك انت مثال اذا هو عندي مثلا وفرانسوا مثلا والاخر ما نعرفش ميتيرون مثلا ما معناها مش عارف شنو باش ما يعمل لوجيك كومون. دونك والان يبقى بروندر ما جي با ما عنديش فكره. اما اللوجيك في السياسيون ريال ما تصيرش الحكايه. في السياسيون ريال ما عنديش معنى. هذا كسر في سونس كانوا انا باش نعمل جوانتور هكا باش نجمعهم دو باز دوني دون لا ميم باز دوني. هي الساعه مش جوانتور لونيون مش كيف راه في السياسيون ريال ما عنديش فكره.
ما عنديش فكره مثلا قلت ريال في السياسون ريال ما عندهاش معنى في السياسون ريال ما عندهاش معنى خاطر انا لورسكو جي في اتيليزي لونيون معناها راني باش نجمع شنو دي دوني كيما نقولوا عندهم علاقه ببعضهم معناها كانوا من المفروض يكونوا في فرد بلاصه وانا كسبتهم هذاك كاس بدير جو فير لونيون وي من الاخر يعني لازم يكونوا في ستركتور دوني اي فرد ستركتور وي انا اللي تكلمت عليه قلت اسامي لي كولوني نجم مثلا هذه تكون اسمها نو وهذه نيم مثلا هذا مش مشكله مش مشكله واضح السيكلير وي وي مسيو. سي تري بيان نتعدد دونك لوبيراتور سويفون اللي هو شنو لانترسيكسيون لكن ماتيماتيكومون اللي يحكي فيه فوتر كاماراد راهو صحيح راه ماتيماتيكومون اذا مثلا كان عندي هكا وهكا ما عنديش فكره كاسكيل فا فير دونك في البراتيك اسكيل فا اكسبتي سا ولا ما عنديش فكره شنو يحط معناها جي جامي اسيي سا بيتيتر جي في اسيي تو نجاوبكم معناها مي جي جامي اسيي معناها لو فات ان خاطر اللوجيك ما عندهاش معنى ما عندهاش معنى اذا انا مثلا عندي دي دوني جي في لي فيزيوني معناها المفروض يكونوا دو ميم ناتور شو معناها عندي ان لهنا وان غادي هما ماهمش نفس الحكايه ما عندهاش معنى هذاك السبب ديال Mais je vais essayer de voir, en principe, il ne va pas détecter ça, mais qu'est-ce qu'il va faire, je ne sais pas. ما عنديش فكرة. لا كيما هو ما عندهمش نفس اللوجيك علاش نفيزيوني فيهم زيد. اي فوالا يعطيك الصح هذاك علاش قلت له معناها لا فيزيون جو فيزيون دي دوني ايون لا ميم لوجيك هذاك ça veut dire ايون لا ميم سيمونتيك سي كلير. انا قصدت دون لو سونس كانوا باغ لا اكزومبل قلت لك ماتيماتيك كومون بارلون انت صحيح زاده معناها ماتيماتيك كومون بارلون صحيح مثلا اذا ناخذها مثال انا ماتيماتيك كومون مثلا عندي هنا اكس يكريك زد و ا بي سي هكا زوج سون شان دو كاركتير وعندي ان سي جو فيزيوني كاسكو سافا دوني جو سي با ما عنديش فكره في البراتيك معناها اسكو فا اكسبتي ولا معناها ما عنديش فكره اونيتمون مع عمري ما جربت معناها حاجه كيما هكا جو لي سي باهي ان بون كيسيون دونك نجم نجربها والمره الجايه معناها رابيل موا سا. On passe donc à l'intersection. Donc l'intersection c'est quoi? Qu'est-ce que l'on me donne? Donc le symbole entier c'est l'inverse de l'union. معناها l'union مقلوبه voilà donc vous voyez l'intersection c'est ça ce symbole là. Est-ce que vous êtes en train de voir donc? Oui monsieur. سامحني؟ وي يا ابتهال سألتني سؤال جو كروا وي. لا monsieur مش انا. شكون سألني سؤال؟ مسيو انا ما سالتش جوست قلت لانترسيكسيون باش تعطينا les lignes en commun بين les deux tables. C'est exactement ça, oui. Oui, merci, demoiselle. Et donc, oui, il y a une relation R1 et une relation R2. Oui, c'est vrai. Donc, l'intersection, donc, qu'est-ce qu'elle va me donner? Elle va me donner, donc, les lignes communes. C'est exactement ça. Donc, les lignes communes. Donc, donne les lignes communes entre R1 et R2 voilà نتعدوا سي تري سامبل معناها لهنا سهله ياسر دونك معناها لي ليني كومون مثلا كان ناخذ ميم اكزومبل هذا لي ليني كومون هما شنو اللي فيهم الان وال4 1 اي 4 سي كلير وي معناها لهنا مثلا كيما نقولوا مثال معناها هذوما لي زونسانيون كي اون ايتي ايلو في الحاجتين معناها في كوم ريبريزونتون سانديكو والسيا باهي نتعدوا دونك الماينز دونك تعدوا لي ديفيرونس دونك هذه زاد كيف اون اس كيو ال سي جو في اكري ان ايكيفالون اون اس كيو ال سوا تتر كوا سيلكت étoile from R1 فوالا étoile from R1 intersect voilà intersect select étoile from R2. Est-ce que c'est bon? Ça pour l'intersection. نتعدوا شنو الماينز اكيد راكم عملتوها العام اللي فات. دونك اذا لا ديفيرونس دونك السمبول نتاعها الديفيرونس هو الموان سمبول موان. دونك اذا عندي une relation donc R égale à quoi? R1 moins R2. Qu'est-ce que je vais obtenir comme résultat? Je vais obtenir les lignes de R1 qui ne sont pas dans R2. Donc, donne les lignes de R1 qui ne sont pas dans R2.
Est-ce que vous voyez les choses, oui ou non? Oui. معناها بطريقة أخرى هذه donc الماينز elle répond sur quelle question donc elle répond sur la question les autres مثل ناخذ exemple اي exemple si R1 مثلا هي شنو R1 tous les étudiants tous les étudiants tous les étudiants R2 هي شنو les étudiants ayant une moyenne. Voilà, donc de la troisième année. Hein? Troisième. واش عليك باش تغربلها مسيو؟ علاش نغربل؟ بالضبط اي سي اكزاكتومون سا وي troisième وي دونك وي لي زوتر سي اكزاكتومون سا صحيح كاني باش نغربل R égale donc R1 moins R2 qu'est-ce que je vais obtenir comme résultat? Les autres étudiants. إذن ça serait les étudiants de la première, la deuxième et c'est exactement ça donc les autres معناها de la première معناها la première année la première خلينا ناخذ هنا les étudiants licence خير les étudiants licence تولي عندي شنو la première et la deuxième année c'est clair? Est-ce que c'est clair? Oui, Oui, monsieur, oui. En SQL, comment on écrit ça? En SQL. Oui. Oracle, dis-moi. Oracle. Where not in, Mama? Non, ça va être select. Select. Étoile. From student, for example. Student. Minus. Oracle a un opérateur minus. Minus, شنو؟ Select. Select étoile from. Si je mets par exemple au lieu de étoile, je mets quoi? Je mets مثلا name et مثلا groupe. Est-ce que ça va marcher? Les clés primaires, معناها monsieur. Non, non. Au lieu de étoile, je vais dire select name virgule groupe. Est-ce que ça va marcher? oui. علاش؟ On a dit donc que l'intersection, l'union et le minds doivent avoir les deux relations R1 et R2 doivent avoir quoi? La même structure. Donc il a le même schéma. مثلا معناها name, groupe, etc. C'est clair? Juste les noms de colonnes, ils peuvent changer. C'est clair? Oui. معناها هذه elle va engendrer une erreur. Ça doit être madame étoile وإلا name مثلا. Donc from شنو؟ from student where group مثلا يقال لك group égale 1 groupe égale 1 يقال احنا قلنا égale 3 c'est clair? Donc et comme ça je vais obtenir mon résultat. طبعا احنا معناها en théorie donc on va juste le représenter R1 moins R2 tout court. R1 moins R2 c'est clair? Oui, monsieur. Et je termine donc par le dernier opérateur اللي هو شنو؟ la division. Donc la division n'a pas d'équivalent direct en Oracle. ما عنديش équivalent direct معناها في Oracle ولا في جي بي تي ما تلقاش équivalent direct. في العاده نعملوها بشنو؟ not exist. Donc la division شنو تعطيك comme résultat؟ mais supposons لهنايا ان R1 c'est une relation ayant le schéma suivant. La première colonne nommée A, la deuxième colonne est B, la troisième colonne C. اسامي لي كولون مثلا name job ما نعرفش شنو سي كلير x virgule y. هذا c'est le schéma de R1. R2 donc c'est la relation donc ayant comme colonne شنو x ou y. Donc R3 اللي هي égale à quoi? Si R1 divisé par, on utilise ce symbole là ou le symbole هذا الزوز. Les deux symboles. Donc R1 divisé par R2. Ça va être quoi cette relation R3? C'est une relation R3 contenant les colonnes suivantes. Ça fait les colonnes A, B, C. Donc les parties communes, je vais les éliminer. C'est A, B, C. B. Et qu'est-ce qu'elle contient comme ligne?
contient les lignes de R1. Donc, ces lignes proviennent de la relation R1. Les lignes de R1 ayant donc des correspondants, voilà, ayant une correspondance avec toutes les lignes de R2. Je prends un exemple. Supposons par exemple que ma relation R1 هي شنو فيها؟ ma relation R1 فيها ID étudiant et donc l'ID de l'étudiant et ID du module. شو معناها؟ معناها l'étudiant tel étudiant في tel module. C'est clair؟ C'est clair. والار 2 هي شنو؟ الار 2 ça va être الاي دي موديول ماتيماتيك. اللي هما لي موديول مثلا ماتيماتيك اونسانيي في اليا جي، فيها مثلا الاي دي نتاع الجبر ونتاع الاناليز ونتاع اكسيتيرا. سي كلير؟ وي. باهي. ار 3 ça va avoir combien de colonnes R 3 ID étudiant. C'est très bien. ID étudiant tout court. Donc, ID étudiant. Et qu'est-ce qu'elle elle répond à quelle question? Donc, qu'est-ce qu'elle va contenir comme données? Les ID des étudiants qui ont fait voilà, qui ont étudié tous les modules mathématiques. C'est clair? معناها si par exemple j'ai un étudiant qui a fait مثلا عندي مثل combien de modules mathématiques? On va dire 5 modules mathématiques. Si j'ai un étudiant qui a fait 4 modules mathématiques, est-ce que il va être affiché au niveau de R3? Non. ناخذ exemple هنايا. Donc si je prends مثلا l'exemple هذا عندي شنو les athlètes وكل athlète à quelle épreuve il va participer. مثلا dépend هذا il participe à مثلا l'épreuve donc de 100 mètres. Martin il participe à l'épreuve 110 mètres hommes, etc. Ben, donc les épreuves que j'ai هما شنو des 100 mètres 400 mètres et 110 mètres. La question est شنو quel est l'athlète qui a participé à toutes les épreuves? Comment je vais répondre à cette question-là? يكفيني شنو نعمل participer divisé par épreuve. Participer divisé par épreuve. Je vais trouver juste dépend. علاش خاطر dépend il a participé شنو le 200 وال 400 وال 110. Par contre مثلا Martin il a participé le 110 ou le 200 لكن il n'a pas participé le 400. Je ne l'affiche pas. C'est clair? Oui monsieur. Voilà. Est-ce que c'est bon pour ces opérateurs relationnels? Est-ce qu'il y a-t-il des questions concernant ces opérateurs relationnels? monsieur كي يبدا يعني اختروا يعني فارغ ما في حد يعني ترجع ايغور ولا ترجع لا الفارغ راه شنو تابل. مثلا لوراكل يرجع لك شنو ان فالور ايجال نيل معناها تابل فيها نيل. ما عندي حتى ليني مثلا سيبوزون مثلا انا نزيد حاجه اخرى لهنا مثلا نزيد مثال مثلا 1500 مثلا يولي ما يجيني حتى حد صحيح ولا لا؟ يرجع لي مثلا ان تابل فيد عند اوراكل هي فالور ايجال نيل. سي كلير؟ وي. Voilà. Y a-t-il des autres questions? هذا قلت ديجا موجود على السيت، موجود تنجموا تراو. هذا هو بدا معناها البارتي هذه سي كومبليمون هكا موجود
هو بدا نتاع العام الفيت وبالفوار دونك وي اوتر كيسيون. مش الفيشي تكست تبعثونا تو في الديسكسيون. الفيشي شنو؟ تكست. هذا اللي عملناه مع بعضنا. باهي هاي هات وجيبي لونفوي. مشيت لك على الفيو. كيفاه؟ مشيت لك على الفيو. باش تسالني؟ على الفيو. فيو. كل فيو؟ الفيو مش في الباز دوني معناها الفيو. الفيو وي الفيو وي هي مش سي اون بروجيكسيون على اوتر تابل. لا الفيو هي شنو يعمل في الفيو؟ سي سون دي بوانتور. الفيو بوانتور على الدوني ريال، معناها مش يعاود يصنع معناها تابل اخرى ولا لا عمرها ما كانت هكاك، ماهيش تابل سينو راه اسمها تابل. معناها ان كونتيان با ريال الموند دي دوني، الكونتيان دي بوانتور فير لي دوني ريال. هذا الفيو سي وي مش سي بون ميرسي. فوالا je sais pas est-ce que je peux envoyer des fichiers هنا في الشات ولا نعمل كوبي كلي؟ مش تنجم تبعث fichier. وي comment je peux envoyer؟ ما عنديش possibilité هنا يا اخي وفات سيانس ولا مازلنا؟ وفات سيونس وفات on a terminé. عندي سؤال خاطر في الديسكسيون هاي كان باني جيتك لحظه بركي هذه